Kita ke informasi lainnya, pemirsa, di mana sebuah pohon raksasa tumbang di depan rumah Capres Prabowo Subianto, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Akibatnya satu unit mobil jenis SUV ringsek akibat tertimpa pohon tersebut. Seperti inilah kondisi mobil Fortuner yang ringsek usai tertimpa batang pohon tumbang di depan rumah Capres Prabowo Subianto. Pohon jenis beringin ini tumbang akibat terpahan angin kencang dan usia pohon yang sudah termakan usia. Petugas dari Dinas Pertamanan yang mendatangi lokasi berusaha mengevakuasi pohon dengan memotong batangnya menggunakan gergaji mesin. Menurut saksi, sebelum pohon beringin besar tersebut tumbang, angin kencang sempat melanda di kawasan Jalan Kertanegara. Ada angin kencang. Angin kencang, tapi ya biasa, bukan angin puting beliung. Ini pas kejadian dalam mobil ada orang, Pak? Nggak ada. Nggak. Parkir. Oh, lagi parkir aja. Cuma satu mobil ini, Pak, yang kena? Iya, nggak ada lagi. Meski tak ada korban jiwa, namun besarnya pohon membuat proses evakuasi membutuhkan waktu yang cukup lama.